Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulin Tuhan si tetap sigejapken i tengah-tengah kegeluhenta. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Marilah tetap sipuji Tuhan dingen siorati Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sope sidengkehken renungen, mari dage radu ras kita rende arah kitab ende-endenta. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Megati meganjang ukur, ngoge nimbak katana. Piadungna latih rukur, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, malang erlajar bana. Dim berat pe bas geluhta, menahang diri ras Ia. Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, erkiteken i bas keleng ras lias ateNdu, tetap igejapken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, maka seh i bas paksa enda pe iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ngorati kataNdu. I bas paksa enda pe, Tuhan, enggo sikap kami kerina guna ngorati kataNdu si jadi renungen kami i bas perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. Tuhan, dage si mereken pengertin man kami, gelah ngasup kami ngertiken kataNdu enda, jenari ngasup ka kami guna ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, enda tersurat i bas Kitab Kejadin bindu 6, menaken ayat 5 seh ayat 8. Mari radu ras kita ngogekenca Kejadin 6 ayat 5 seh 8. Sibenaken ngogesa. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, E maka erkadiola ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sabap erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas PJJ-nta minggu enda, iangkatken sada tema perenungen man banta, e mekap, Tuhan ngidah kejahaten manusia. Tuhan ngidah kejahaten manusia. Kekelengen ni Tuhan, tangkas siidah i bas Kejadin 6 ayat 5 seh 8 enda. Uga Dibata ngidah kerna kejahaten ntah pe lagu langkah si la mehuli si ilakoken manusia, seh maka turah ukur Dibata erkadiola ia. Adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Maka menyesallah Tuhan," nina. Menyesal. Jadi, adi siperdiateken kerna kata enda, adi kapndu Dibata nge sedekah i bas awal penciptaan, Ia me si nepa langit ras doni enda. Jenari lit sada paksa ikataken Dibata, "Erkadiola Aku," nina. Uga pe kejahaten dosa manusia e enggo tuhu-tuhu kal mbelin. Ertina tuhu-tuhu kal sudah membangkitkan murka ntah pe rawa Dibata, seh maka turah pernyataan Dibata erkadiola. Jadi, i bas si enda tentu, adi siperdiateken i bas bindu 6 kitab Kejadin enda, erkiteken enggo manusia reh teremna, melala enggo erbagena, janah pe si jadi penekanen i jenda e mekap, iidah Dibata kuga jahatna manusia ndai, janah kuga macikna perukurenna katawari pe. Ertina, citra manusia si iangkai kita e mekap serupa dan segambar dengan Allah. Ya, tempas Dibata e lit i bas kita. Tapi erkite-kiteken manusia enggo ndabuh ku bas dosa, citra e, gambaren Dibata e, lanai teridah i bas diri manusia. Jadi adi enggo siorati bas piga-piga minggu si lepas, adi lit citra Dibata i bas kita, adi lit gambaren Dibata i bas kita, tentu melala hal-hal si mehuli si nilakoken kita, si usahaken kita guna silakoken. Tapi erkiteken manusia enggo ndabuh ku bas dosa, baik perukuren, baik lagu langkah, enda kerinana pe enggo macik, ntah pe enggo lanai ndalanken si sentudu ras peraten Dibata. E maka tentu, enda lit ka nge enda kaitenna, termasuk pe ku bas ketidaksetiaannya kepada Tuhan. Jadi, awal manusia ndabuh ku bas dosa pe, Adam ras Hawa, e saja pe enggo menggambarkan bahwa dia sudah tidak setia kepada Tuhan. Lanai begiken kata Dibata, ertina enggo ka lit pengaruh si deban si erbahanca ia muat keputusen si salah. Jenari reh teremna manusia, reh teremna manusia i babo doni enda, tentu reh buena ka nge enda dosa, ya, termasuk Kain dan Habel pe enggo lit je dosa pembunuhan, bage pe dosa-dosa si deban si banci ikataken reh macikna perukuren manusia, reh la setiana ia man Tuhan, janah enda pe mpeturah rawa Dibata. Bage pe adi manusia enggo ibereken mandat guna memelihara doni enda, guna erbahanca makana doni enda jadi mehuli. Kehadiran manusia ditempatkan Tuhan i bas doni enda maba kiniulin ku bas doni enda. Tapi kinata manusia hanya ngukurken dirina sendiri saja. Lanai ngukuri kalak si deban, lanai ngukuri tinepa Dibata si deban, tapi ngukuri dirina sendiri, janah pe lanai ndalanken kesetiaan tah pe si ngena ate Dibata. E maka, i bas si enda, manusia i bas ngelakoken perbahanen si jahat, peturah rawa Dibata. Tapi sada hal si iidah Dibata bage teremna manusia si lit i bas doni enda. Nuah ngena ate Tuhan. Erkiteken kai? I bas ia ndalani kegeluhenna, tetap ia setia man Tuhan. Bage pe tetap ibegikenna kai si iperentahken Tuhan. Bage pe ia ras keluargana ngena ate Dibata, ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi tentu adi ngidah kita kerna si enda, maka lit i bas turah rawa Dibata enda, maka atena uga gelahna membuat atau memperbaharui agar setiap manusia menyadari kesalahenna. Ntah pe manusia ngidah maka kai si ilakokenna enda enggo lanai mehuli. Maka rencana Dibata enda pe jadi bahan khotbahta kang i bas piga-piga minggu, piga-piga paksa si lewat. Maka ate Dibata mengadakan perubahan. Ate Dibata gelahna manusia kembali ngelakoken si mehuli, ntah pe ngikutken dalan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Maka terjadilah air bah i bas jaman Nuah enda, gelahna muncul hidup baru, muncul pembaharuan-pembaharuan, samakana enggo ka mulihi jadi setia man Tuhan. Enda si idah arah kisah Nuah enda. E maka si jadi penekanen i bas perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Adi kita ngelakoken kejahaten ntah pe dosa, ya, dosa yang menyimpang dari jalan Tuhan, uga pa pe enda pasti ngerehken si la mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ngerehken si la mehuli. Adi siperdiateken ndai i jenda, perukuren si macik, perukuren si lalar, ya, perukuren si la ngena ate Dibata, enda erbahanca pasti kita ndatken si la mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Sebab upah dosa e me maut, ya, upah dosa adalah maut. Sebab pasti ada konsekuensi ketika kita melakukan dosa i tengah-tengah kegeluhenta. Oke, jadi baik dosa si teridah, bage pe dosa si la teridah. Sebab Dibata ngenehen kai si nilakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ikawitken ras bencana alam, sue ras temanta i bas paksa enda. Melala nge akibat dari kejahaten ras kerangapen manusia, enda mpeturah hal si la mehuli ka, ntah pe berdampak ka ku bas kegeluhen manusia. Jadi manusia berbuat dosa, la menjaga alam, erkiteken kerangapen, banci jadi lit ka nge enda terjadi bencana alam, si erbahanca enda pe jadi merugikan manusia itu sendiri. Jadi tangkas nge siidah piga-piga kejadian sehubungan ras si enda si pernah terjadi, ya, banjir bandang, erkiteken kelalaian manusia dalam mengelola alam, ya, menebang pohon dengan sembarangan, seh makana terjadi banjir, enggo lanai banci teratasi bage. Jadi enda rusur terjadi i bas piga-piga daerah. Erkiteken kita membuang sampah sembarangan, seh makana lanai banci erdalan alu lancar, misalna saluran pembuangan lau misalna, enda menyebabkan terjadinya banjir. Kita membuang sampah sembarangan, membuang sampah ke tempat yang seharusnya tidak dibuang sampah. Si erbahanca maka, ya, mungkin sekali dua kali ntah lenga bo tergejap dampakna. Tapi erkiteken terus-menerus, terus-menerus manusia tidak sadar, sehingga, ya, enda pe menyebabkan kerugian pada manusia itu sendiri. Jadi melala ka nge enda akibat-akibat ulah manusia si erbahanca maka akibatna pe terkena ka ku bas kerugian manusia itu sendiri. Jadi, terutama i bas mengelola alam enda pe, kecuali memang erkiteken rahasia alam me bage, erkiteken lit ka nge enda sada-sada hal tertentu, memang fenomena alam si erbahanca terjadi bencana alam. Dahndu di luar dari kuasa manusia, memang lit ka kin saat-saat tertentu, misalna gunung meletus ras si debanna kerina, tentu enda Dibata ka si erbahanca, me bage enda memang fenomena alam. Tapi melala ka nge enda bencana alam yang diakibatkan oleh kejahatan dan kerangapen, kerakusan manusia itu sendiri, ya. Polusi udara ras si debanna kerina, pencemaran lingkungan, enda pe mabai ku kerugian manusia itu sendiri. Jadi, itu disebabkan oleh karena la kita ngasup ngelakoken kebujuren ras kiniulin, enda pe banci ka nge enda berdampak ku tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, memang kita tading i tengah-tengah doni si dem melala kejahaten ras pe dosa si mekatep enda rusur menggoda kita. Sebab manusia ndabuh ku bas dosa enda, enda sura-sura iblis, ya, sura-sura si jahat, gelah kita ndauh sirang ras Dibata. Tapi adi kita enggo sigejapken maka nggeluh i bas dosa e maba kerugian tah pe labo siakap malem nanamna adi kita nggeluh i bas dosa, maka erpala-pala kita, erpala-pala kita, gelahna la ngelakoken dosa i tengah-tengah kegeluhenta. Bagi ning kami ndai, aminna gia kita tading i bas doni si dem alu dosa enda, tapi paling tidak lit usahanta atau lit keinginenta untuk tidak lagi jatuh ke dalam dosa, walaupun kadang kita tergoda. Tapi sipala-palailah gelah kita ngelakoken si ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Misalna, setia kita tetap erkiniteken man Tuhan i bas kerina situasi si kuga pana pe bas kegeluhenta. Ula nari kita nggit ndabuh ku bas dosa. Sebab mekatep situasi enda pe banci kang mempengaruhi kita untuk berbuat dosa. Lanai kapndu man-man, misalna melala kalak. Lanai kapndu ia man. Ya, situasi menuntut dia untuk berbuat dosa, nangko, merampok, ras si debanna. Bage kin situasi. Tapi adi kita tenggelam dalam situasi si erbahanca kita ndabuh ku bas dosa, e ka nge si banci kang meneken kita, si erbahanca maba dampak si la mehuli ku bas kegeluhenta. Yakin dan percaya kita, adi manusia berusaha uga gelahna la kulakoken si jahat. Si nehen Nuh, ya, dia mendapatkan pengasihan dari Tuhan. Yakin kita, kalau kita mau berjuang melawan dosa, keinginan daging, sura-sura daging, aminna pe enda sulit, membutuhkan perjuangan dan mendapatkan tantangan karena kita sering diombang-ambingkan, tapi tek kita, pasti Tuhan punya jalan keluar. Tuhan membukakan jalan. Sebab ngena kal ate Tuhan kalak si la ngelakoken dosa. Uga pe pasti ituduhken Dibata jalanna, carana, adi nggit kita nadingken dosa. Kecuali memang kita pe meriah siakap nggeluh i bas kejahaten enda, tentu enda mesera kita ndarat i bas jerat. Nah, tapi adi lit sura-suranta, uga pe sesusah apapun pasti bisa kita lakukan. Dan tetap kita ingat, Allah selalu berpihak pada orang yang benar, kalak si bujur, kalak si nggit nadingken dosana. Enggo jelas. Ya, Tuhan berpihak pada orang yang mau meninggalkan dosanya. Orang yang mau berusaha meninggalkan kejahatan. Jadi marilah senina ras turang, sipala-palai i bas kita ndalani kegeluhenta, Tuhan ngidah. Ya, la lit si terbuni i bas Tuhan. Baik dosa si teridah, kejahaten si la teridah, e kerina tangkas i lebe-lebe Dibata. Aminna gia aku la kueteh dosa ras kesalahen teman-teman, ntah pe situasi i sekelewetta misalna. Tapi Tuhan idahna kerina. Manusia mungkin banci luput, tersembunyi, bisa menyembunyikan sebesar apapun itu dosa dan kejahatan. Tapi Dibata ngidah si e kerina. La lit terbuni sada pe i lebe-lebe Tuhan. Tangkas kerina i lebe-lebe Tuhan. Jadi, marilah kita tetap berusaha meninggalkan dosa dan berusaha untuk melakukan apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita. Dibata si masu-masu kita kerinana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sikataken bujur man Tuhan, i bas kerina kiniulinna si tetap isehkenna man banta, arah ende-endenta, bage pe bas kita rende enda kari sipedalan ka persembahenta man Tuhan. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ersada kita i bas pertoton persembahen syafaat ras situtup kari alu melasken pertoton Tuhan ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, erkiteken keleng atendu si isehkenndu tetap man kami i bas paksa enda. Enggo idengkehken kami katandu, Tuhan. Tangkas igejapken kami, maka la lit si terbuni i lebe-lebe Dibata. Kerina iidahndu, Tuhan, kuga kerna perbahanen kami. Tentu selaku manusia lemah, manusia si dem alu keterbatasen, mekatep kami ngelakoken si la sentudu ras peraten Tuhan. Mekatep kami ngelakoken, merencanaken kejahaten, merencanaken si la mehuli i bas kegeluhen enda. Tapi i bas paksa enda, Tuhan, alemilah kami i bas kerina kesalahen kami, jenari pengasup kami, Tuhan, guna banci kami tetap erpala-pala, berusaha guna nadingken dosa, ngelakoken kebujuren, ngelakoken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Aminna gia mekatep, Tuhan, erkiteken situasi, tapi erkiteken keterbatasen kami, si erbahanca maka kami enda rusur erbahan dosa, ngelakoken si la ngena ate Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, maka tetap ipegegehindu anak-anakndu. Janah sada gegeh man kami, Tuhan, maka Tuhan ngidah ras pe mereken keterkelinen nandangi kalak si la ngelakoken kejahaten bagi si ilakoken Nuh ras keluargana, maka ia bebas luput dari banjir si mbelin. Tek kami, Tuhan, maka Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami, janah tek kami, Tuhan tetap si nampati kami, guna banci kami tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Bapa. Aloken dingen pasu-pasundu persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalanen pelayanen i bas gerejandu. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu, khususna i tengah-tengah runggun Medan Putri enda. Kam tetap si ngarak-ngarak ia i bas kegeluhenna. Iberekenndu tetap kai si niperluken perpulungenndu, Tuhan, icukupkenndu kerina keperlun kegeluhenna. Jenari Tuhan, i bas perbeben pe si nialami perpulungenndu paksa enda, i bas situasi si alami kami, tek kami, Tuhan tetap si mpegegehisa. Bahanlah maka arah situasi enda pe reh megenggengna kami, reh kami tetap erpengendes man Tuhan, reh tetapna ukur kami, labo enda erbahanca kami ndabuh ku bas dosa. Tek kami, Tuhan, tetap itemanindu perpulungenndu, ikawalindu i bas kami mentasi kegeluhen kami. Bujur Bapa, idungi kami perpulungen jabu-jabu kami i bas wari si sendah, alu pengarapen kami, maka i bas minggu-minggu si rehna pe pepagi, tetap denga kami ertedeh ate nandangi katandu si niorati kami i tengah-tengah jabu-jabu kami kerinana. Aloken Kam pertoton ras persembahen kami, o Bapa, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam sehat man banta kerina.